Проектым чын возаш туныктат да грант конкурслашке ушнаш таратат. Самырык-влаклан «Молот Йошка» республикысе форумышто ныл кечыште республикысе да федерал спикер-влак шке опытышт негызеш проект паша дене лишкырак палымым ыштат. Участник-влаклан куд виктыш дене шинчымашым пуат. Кумданрак сюжетыште. Йоча да самырык-влаклан «Авангард» рӱдер кеҥеж мучко ик татланат шыпланен огыл. Йоча-влак июнь тӱҥалтыш гыч сентябрь марте каненыт да тунемыныт. Каласыман, кажне смена посна виктыш дене пашам ыштен. А тиде гана рӱдер 15 гыч 35 ияш марте самырык еҥ-влакым вашлийын. Амалже «Молот Йошка» форум. Мый Ким Васин лӱмеш Эрнур книгагудышто пашам ыштем. Мемна уже Росмолодежь грантышке ик проектым возымо, уже колтымо, результатым ынде вучена. Кызыт таче кечын мый форумышко толмо мемнан спикер-шамыч, федеральный спикерын опытшым, кузе ончыч проект возымыштым, мастер-классыштым ончаш толмо. Проектым ик кечыштак возаш огеш лий, пеш йӧсӧ паша. Шуко гана тӧрлаташ логалеш, пеш кугу опыт кӱлеш. И ти опытым мемна спикер-шамыч дечын налнена. А форум тыгай опытлан чынжымак поян. Участник-влаклан куд виктыш дене тӱрлӧ сынан лекцийыш, мастарлык классыш, тренингыш ушнаш йӧн уло. Ял, усталык, цифра, опыт, поянлык да лидер. Кажне самырык еҥ шкалан келшыше виктышым муын. Мутланымаш яндар южышто эртен. Участник-влак ончылно тӱрлӧ проект дене кужу жап пашам ыштыше опытан спикер-влак выступатленыт. Таче ценность поянлык нерген ойлена. Тиде форумат поянлык. Самырык-влак коклаште могай поянлык уло. Мый вот шкеже тыгай тема дене калык поянлык, тӱвыра поянлык, йӱла поянлык, тидын нерген мутланаш тӱҥална. И тиде поянлыкым кузе йырым-йыр шаркалаш. Вет поянлыкым, кузе ойлат, тыгай калык поянлыкым йӱла дене, тӱвыра дене кылдалше вот тыгай манна поянлыкым адакат, да? Тудым шке гына, шондыкышто гына арален кикташ ок лий. Тудым шаркалыман, тудым тукым гыч тукымыш пуэн шогыман, да, и сандене тидымак шотыш налын, мутат уке, мый кутыраш тӱҥална, тиде лачак кузе таче этноблогерствым кучылтын, кузе мемнан у йӧным, мемнан социальный кылым, да, соцкылым, сайт-влакым кузе кучылтын, ме кертына таче вот илышыш шыҥдарен, тиде поянлыкым шаркален. «Молот Йошка» форум тӱрлӧ аланыште пашам ыштыше, но ик шонымаш дене илыше 200 наре самырык еҥым иктыш ушен. Ончыкыжым тыште налме шинчымашым нуно проектым возымаште чолган кучылташ тӱҥалыт. Кызыт проект паша моткоч йодмашан. Ме сменыште про опыт улына. Шонем, что мыланна тиде икте-весылан полыш лиеш. Форум 35 август гыч 2 сентябрь марте лиеш. Ончылно участник-влакым эшеат шуко оҥай вуча. Занятий деч посна каныме программа, тӱрлӧ модыш да сетьым, сухой манме душым да моло паша дене кылдалтше мастарлык класс-влак лиедат. Икманаш, ныл кечым чыла шотыштат пайдалын эртараш келшыше форум.